мехкдас, Дела реза хила, Рамзан-Хьаьжас ала аьлла, Минфин, Силуановс вовшахкхетта, дӀаяхана фактически хила йолу уровеньца дуьйхьна, передвинуть дина дуьйхьна, хьаладоккхур ду аьлла, зарплата, плюс нагахь санна Минэк Россино нагахь санна кхин лакхара лой, кхин лакхара лахь дуьйхьна, кхин даже тӀетухур ду, это даже не 1,7, не 1,8 нагахь санна, может, кхин шиъ хир иза дуьйхьна чохь вай хила долу къамел ду. И цхьаъ ду, шолгӀа и хӀунда ду и коьрта? Дера ду зарплата. И лахара хилча шун массарна а хаьа, дуьйхьна министерствашка а хаьа, главашна а хаьа, цхьацца направлениеш ю вай, цигахь ахча олсам хуьлу, зарплата олсам хуьлу, тӀаккха и таг эцце ваха, цунна билла бехк бац цхьана кепара, хӀунда аьлча вай чохь виъ-пхиъ доьзалхо воцуш дуьйхьна семья ян яц, шена ахча дуьйхьна дукха долчу воьду иза дуьйхьна. Цу тӀехь дуьйхьна вай массара уггаре хьалха правительство, Минфино дуьйхьна, каждый шарахь болх бан беза. Каждый шарахь дуьйхьна вай уллехь болчара индексаци еш ю, да, хьан 32 тысячи тӀера, вай средняя зарплата 32 тӀера дуьйхьна, ахь 34, 35 и хьаладаьккхича факт дуьйхьна, уллехь болчеран дуьйхьна, тӀе ма кхетий иза дуьйхьна. Цу тӀехь дуьйхьна, Султан, кхидӀа йолчу ханна дуьйхьна, чӀогӀа каждый шарахь внимательно лур дай, даций, это вопрос уже другой. Ца лой, тӀе Ӏаддал даккха деза, хӀунда аьлча дуьйхьна, нехан чохь доьзалш бу, семьяш яккхий ю, нах шайн доьзалш кхаба безаш бу, дуй даций бохуш дуьйхьна, зарплаташ тӀе а ца тухуш дуьйхьна, индексаци ца еш, хотя бы йолу реально дуьйхьна, инфляцина тӀе тухуш ца хилча дуьйхьна, нахе доьзалш кхабалур бац. Цу тӀехь вай мехкдас вайга чӀогӀа просто самый главный вопрос ду и вай республикехь, и вай дуьйхьна, вай мехкдас ма-аллара, цу тӀехь къахьега деза, цу тӀехь болх бан беза.